Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr benim kollegam, Gagauz radiosu ses aparatçısı Pavel Arnaut. Zaman hayır olsun, Pavel, sizä hem dä çok saa olun, kablettiniz bizim teklifimizi. Geldiniz büün, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına, annadacınız kendi işiniz için. Zaman hayır olsun. Saa olun, ani teklif ettiniz. Da. Olacek kolayın? Da, olacek kolayım annatmaa zanaat için, neylän bän çalışêrım. Hem dä ne getirdi seni bu zanaata. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär hem dä sesleyennär, nicä biliner, her yıl Hederlez ayın 7-sindä bütün dünnedä kendi yortularını bakêrlar radio uzmannarı, angıları baaladılar kendi yaşamalarını bu meraklı, lääzımnı, faydalı hem önemli zanaatlan. Pavel, sän dä baaladın kendi yaşamanı radio işinnän. Sölesänä, seni ne getirdi bu meraklı zanaata? Ölä oldu, ani 2017-nci yılda bän başladım üürenmää, geçmää magistraturayı bizim Komrat devlet universitetindä. Da arardım kendimä nesoy iş, neylän zanaatlanmaa, deyni kazanmaa biraz para. Da ölä oldu, ani Dmitriy Konstantinov, bizim hep kollegamız, yazdıydı benim dostuma, ani arêêrlar zanaatçı onnara lääzımdı. Da benim dostum yolladı bana. Bän yazdım Dmitriy Konstantinova, baalandım onnan da geldim burayı. O annattı bana, neylän bän lääzım olacek zanaatlanayım. Bana bu göründü diil pek zor iş, çünkü bän ileri dä zanaatlanardım muzıkaylan, bilärdim, ne o tehnika. Onuştan bän denedim da ölä çeketti benim zanaatım bu kompaniyada. Kendi sözündä söledin, ani Dmitriy Konstantinov getirdi seni Gagauz radiosuna. İsteerim çizgilemää hem dä sölemää bizim siiredicilerä, ani Dmitriy Konstantinov bizim aramızda büünkü gün işlämeer, ama onun gözäl, pak, açık gagauz dilindä sesi öter büünkü günnerdä Gagauz radiosunda. Nicä bileriz, Hederlez ayın 7-si girdi istoriyaya nicä dünneyä bilim hem tehnik radionun duuma günü. Maasuz bu gün 1895-inci yılda Rusdakı fizik-himik toplumun oturuşunda Rusiyadakı fizik Aleksandr Stepanoviç Popov söz tuttu dokladlan hem dä gösterdi kendi yaptıını, açtı radio dalgalarını. 1945-inci yılda sa Hederlez ayın 7-sindä Sovet Birliindä geniştän nişannandı radionun 50-nci yıldönümü. Bu üzerä devletin öndercilii kabletti karar saymaa deyni bu datayı nicä heryılkı radio gününü. Onun için bu data zamandaşta sayılêr nicä hepsi baalantılar bölümnerin uzmannarın yortusu. Radio, bezbelli, Pavel, senin yaşamanın bir payı. Çünkü taa ileri söledin, ani 2017-nci yılda geldin, 8 yıl artık işindän geçti. Sanêrım, ani işindän kendini bütündän duyêrsın baalı radio işinnän. Te sölesänä, nesoy eri kaplêêr senin yaşamanda radio, Gagauz radiosu? Bän var nicä söleyim ölä, ani Gagauz radiosu kaplêêr 24 saadı benim yaşamamda, çünkü bän çalışêrım diil pak o vakıt, açan iştä bulunêrım. Bän çalışêrım tehnik tarafında da, var nicä olsun hertürlü problemna da biz lääzım, var benim kollegam da, biz lääzım problemnarı yok edelim. Onuştan var ölä olêr, ani saat 1-dä, saat 2-dä gecä kimsey sesleer, var nicä bana sölesin, ani te bölä-bölä var nesoy problemnar, lääzım onnarı yok etmää. Onuştan bän sayêrım, ani hem sanêrım, ani 24 saat, 365 gün yılda radio kaplêêr benim yaşamamı. Çünkü pek dooru çizgiledin, ani 24 saat Çünkü Gagauziya radio televizion cümnä kompaniyanın baş davası bu ilerletmää, bizim dilimizi korumaa, zenginnetmää. Hem dä ne isteerim sölemää, elbetki, 24 saat biz çalışêrız bizim ana dilimizdä. Radio, bu diil sade radio telefon hem radio telegraf baalantısı, radio yayınması hem televizion, ama radiolokaţiya hem radioastronomiya, radio kullanması hem başka tehnika bölümneri, angıları peydalandılar hem dä pek başarılı ilerleerlär Aleksandr Popovun hatırından. Radio oldu özel gibi navigaţiya sistemnerin, mobil baalantıların, telsiz baalantılar diişilmelerin internettä, angılarsız yok nasıl zamandaşta yaşamaa, çünkü bileriz, ani şindi bizdä tehnik asiri, elbetki, ani bunnarsız, internetsiz, radiosuz hiçbir şey büünkü gün yok nasıl olsun. Pavel, senin yaşaman hep ölä baalı bu tehnikaylan. Senin sesin öter diil sade yayınnarda, ama kalêr yayınnardan dışarıda. Bilerim, ani taa ileri taa sık ötärdi. İstärdim bizim siiredicilerä, bizim musaafirlerä annadasın, ne programaları sän götürärdin, neredä vardı nasıl bizim siiredicilär işitsinnär Gagauz radionun ses aparatçının Pavel Arnautun gözäl sesini. İleri ölä olardı, ani lääzımdı reklamı okumaa, ozaman var nicäydi benim sesimi işitsinnär. Ya da ileri vardı ölä bir programa Gagauz radiosunda, «Угадай мелодию» adıydı. Neredä konţepţiya programanın biz düşündüydük onu ikimiz Dmitriy Konstantinovlan. Da bän o programayı götürärdim, neredä sesleyicilär var nicäydi pay alsınnar o konkursta da ensesinnär nesoy başları. Bän o programayı götürdüm, bilmeerim, bir mi osa iki yıl. Şindi o programayı götürer hem ilerleder Zinaida Efremova ilerledärdi. Şindi Mariya Dmitrievna genä götürer programayı. Büün o programda genä olêr hertürlü konkurslar, neredä biz sesleyicilärlän baalantıları tutêrız sesleyicilerimizlän, neredä onnar var nicä baalansınnar da pay alsınnar hertürlü meraklı konkurslarda. Kendi sözündä söledin, ani Dmitriy Konstantinovlan barabar işlärdiniz. Duyêrsın mı, ani etişmeer Gagauz radiosuna Dmitriy Konstantinov büünkü günnär? Bän sanêrım, ani elbetki o etişmeer, çünkü onun gözäl sesi çoyu tanıyardı. Büünkü gündä dä çok cıngıllar onun sesindän öterlär. Onuştan ölä oldu, ani şindi o yok bizimnän, ama biz onu hergün hep işideriz, hem dä hergün aklınıza getireriz. Aklımıza getireriz onu. Olaceydı ii, genä o geleydi burayı. Bizim siiredicilerin hem sesleyennerin, söleyecäm, ani kolaylıkları yoktu seni görsünnär halizdän, çünkü kalêrsın kadrdan bir tarafı. Ama büünkü günnär bän Gagauziya televizionunun yardımınnan istedim tanıttırmaa, göstermää halizdän Pavel Arnautu bizim siiredicilerä. Ani isteerim sölemää, pek derin fikirli bir insansın, pek cana yakınsın, pek çalışkansın. Bu pek çok eder. Sanêrım, ani ileri taa çok gidecän. Bölä kendini kullanarsın, esaplısın. Buna lääzım sölemää, çok saa olsunnar senin anan-boban, ani terbiä etmişlär seni dooru hem dä vakıdında, halizdän oldun uzman. Gagauz radiosu ses aparatçısının Pavel Arnautun yaşamak devizi ne soy? Benim yaşamak devizim hep nicä dä GRT-nin cümlä devizin, o halklan bilä bir yoldan gideriz. Çünkü bän sanêrım, ani herbir insan lääzım olsun kendi halkınnan da kayırsınnar yolu da gitsinnär bir erdä, diil lääzım uzak olmaa kendi halkından. Onuştan benim devizim hep yakın ona, halklan bilä bir yoldan gideriz. Artık baaladın kendi yaşamanı, nicä taa ileri söledik, birkaç sıra şindän Gagauz radiosunnan. Sölesänä, te bu 8 yılın içindä makar bir sıra pişman olmadın mı, ani maasuz baaladın kendi yaşamanı bu zanaatlan, ama diil bir başka, söleyecez, ne soysa? Bu bendä diil, bän üürenmedim bu zanaada, bendä profesiya başka. Bän nicä dä sölediydim, bän burayı geldiydim zanaatlanmaa, sanardım, ani bir parça vakıda da bitirdiynän magistraturayı bän bulaceydım başka zanaat benim profesiyama görä. Ama ölä oldu, ani sora çeketti kovid, zor durumdu bütün dünnedä, kär bizim devlettä dä. Da ölä oldu, ani bana yoktur da neandä gitmää, yoktur, yokunca da çeketmää aramaa da kendimä eni zanaat da, bän ölä düşündüm, ani burada da islää, kollektivdä dä nicä bän aylemdä bulunêrım. Onuştan bän ölä düşündüm, ani taa ii bana burada kalmaa, çünkü ölä dä zor durum. A burada bän uje sınaştım kolegalarıma, burada ii oluşlar olêr. Yokunca sölemää, ani bän pişman oldum, ani bän burayı geldim. Bakmadan buna, bän hiç diilim pişman, ani bän geldim burayı. Bän hepsi kolegalarımı sayêrım nicä bir büük aylä. Bana burada ii. Saa ol sözün için. Ne isteerim sölemää, Pavel, ani Dmitriy Konstantinov aramızda yok, ama sän yalnız işlämeersin ses aparatçısı. Şindi büünkü günnär senin var kahadarın, bu Dmitriy Çoban. Da. Sölesänä, nasıl Dmitriylän çalışmaa barabar? Dmitriylän, Çoban benim kolegam. Şindi kolay çalışmaa. O şindi taa çok pultta durêr. Bän başka zanaatlan zanaatlanêrım. Montajlan, pleylistlarlan, reklamaylan. O taa çok bulunêr canlı yayında. Nezansä bän düşünärdim, ani te canlı yayında taa zor durmaa, ne kadar başka. Ama ölä aldıynan herbir zanaat zor. Zerä açan canlı yayında bulunêrsın, sän herbir yanılmak, bütün Gagauziya işider. Sän yanıldıysan, hepsi bunu işider. Onuştan sanêrım, ani herbir erdä kendi var zorluu. Lääzım etiştirmää dä bunu yapmaa hem dä notalamaa, çünkü, elbetki, grafik pek sıkı bizim işimizdä, bän pek islää bunu annêêrım. Ama sölesänä, te nicä taa ileri açıkladın, sän birkaç zanaatta işleersin. Ne soy zorluklarlan karşı gelersin, Pavel, kendi işindä büünkü günnär? Nu, zorluklarlan var nicä, kär bir primer aldıynan, var nicä sesleyicii zvonit etsin dä sorsun, te sizdä çok rumın dilindä türkü olêr. Bän savaşêrım annatmaa, ani ölä bizdä kanon, biz lääzım 33% kullanalım hem dä translyaţiyada olsun 33% rumın dilindä yayınnar, türkülär. Bir boyu zvonit eder te, var nicä sölesin, ani bän te bunu beenerim, bir boyu, nicä söleniler, hepsindä var kendi bakışı, ama bän lääzım ölä ayırayım bir neytral, bir ölä yolu, neredä herbir taraftan hepsinä olsun islää da herbiri işitsin o türküleri, angılarını o sever. Onuştan zor olmaa, zor biraz, ne sölemää, zor tutmaa o yolu, deyni hepsinä, hepsi beensin. Ama savaşêrız. Ne isteerim sölemää, Pavlik, herbir insan yaşasa kanonnara görä, sanêrım, ani bundan prost bişey yok. Diil lääzım korkmaa bişeydän. Elbetki, pek dooru cuvap edersiniz, çünkü radio işi, canlı yayınnarında insan açêr telefon, bilmeersin, ne fikirlän, ne soruşları verecek. Bekim kimin kefi bozuk, isteer sana da bozmaa, onu saklamayacek, ani bölä dä sık olêr. Bekim bir kimsey yollêêrlar, açsın telefon, hertürlü olêr. Onuştan sän bilmeersin, ne seni bekleer bu soruşta, bu telefon açmasında. Pek islää bunnarı annêêrım da, kimärsä bilmeersin, ne soy kendini kullanmaa da. Ama lääzım canlı yayını ileri dooru götüräsin. Bu, söleyecäm, ani bir sıkı kıpım. Ama şükür Allaha, söleyecäm, ani Gagauz radiosunda çalışêrlar uzmannar, çok opıtlan, onnar bilerlär nicä gözäl-gözäl annatmaa, nicä gözäl çıkmaa, söleyecäm, herbir soruştan. Çünkü bilerlär kanonnarı. Zamandaşta internet epohasında radionun sesi yayınnarında kalêr bir en önemli global global mass-media komunikaţiyası. O kadar büük rolü oynadı, oynêêr hem dä taa çok asirlär oynayacek radio herbir insanın yaşamasında. Bän sayêrım, ani kim zanaatlanêr, kär, diil kär radioda da, nicä siz dä TV-da, hep o sizin yaşamanızı bütün kaplêêr. Çünkü yok nicä ölä almaa da brakmaa o işi. Açan geler dinnenmä günneri, onu bunu hepsi siireder, hepsi sesleer. Onuştan 24 saat gündä nicä biz транслировать ederiz, ölä dä o bizim yaşamamızı kaplêêr. İnsannarın çoyu sayêr, ani radioda çalışmaa ya da televizionda pek kolay, ne var okumaa, annatmaa, çıkmaa, programalar götürmää. Kimsey bilmeer, nesoy zorluklarlan biz karşı geleriz, ani bu plana görä, ani pek sıkı bizim grafiimiz. Kimär etiştirmeersin üülen imeesini dä imää, hertürlü olêr. Ama bizim yaşamamız hem dä bizim işimiz pek meraklı, maasuz bu zanaatlan, çünkü en ilk biz bileriz haberleri, da bizim dä davamız mutlaka geçirmää, annatmaa insannara açık hem dä dooru herbir haberi, herbir informaţiyayı. Senin bakışına görä, nicä Gagauziya yaşayanın, nicä Gagauz radiosu ses aparatçısının, neçin Gagauz radiosu lääzım ötsün herbir gagauz aylesindä, ondan kaarä, ani bizim radio dünneyin çoyu devletlerindä sesleerlär? Bän sanêrım, ilk missiya, neçin o lääzım ötsün, çünkü orada öter bizim ana dilimiz, insan üürener lafetmää, işider ana dilimizi. Onuştan bän sanêrım, ilk nesoy missiya götürer bizim cümlä kompaniyası, o ana dilimizi транслировать etmää, kär TV-da, ilerletmää TV-da, kär radioda. Onuştan bu ilk, ne için o lääzım olsun herbir ayledä. Sendä o kadar bir gözäl gagauz sesi öter, Pavel, diil sade şindi bu programada sesleerim, ama esapa aldım, ani çok gözäl gagauz dili sendä. Evdä lafedersiniz gagauzça mı? Neredän kalma sana bu gözäl söleyecez dil? Nu, ölä aldıynan bän duudum Çokmaydan küüyündä. Elbetki, biz orada anamnan, bobamnan konuşêrız, lafederiz ana dilimizdä, gagauzça. Kär şindi dä, şindi demeyecäm, ani ölä sık lafederim, ama hep iştä bulunarak bän işiderim ana dilimizi. Bän demeyecäm, ani benim dilim pek ii uurda bulunêr, ama bän hep savaşêrım unutmamaa dili, kullanmaa onu sıradan. Onuştan bän sayêrım, ani büük pay bizim zanaatımız da bunda aldı. Ani biz unutmêêrız bu dili, hem dä kullanêrız onu sıradan-sıradan. Hem dä taa çok yıllar kullanacez onu, çünkü o bizim mutlaka duuma dilimiz, da biz onu lääzım bilelim. Tehnika o ölä bir iş, ani herzaman lääzım atent olmaa, bu pek bir cuvaplı bölüm. Birazcık taa ileri sän çekettin bunu annatmaa. İşlärkän pultta, kendi iş erindä ne duyêrsın? Tehnikaylan zor mu işlemää, çünkü onu lääzım duymaa? Tehnikayı lääzım duymaa. Bän var nicä annadayım bir ölä örnek, nicä geçti benim ilk günüm, açan bän geldiydim burayı işlemää. Bän tutêrım aklımda, ani işi bitirdiynän, bän nicä dä her sıram, başka da erdä açan çalışardım, kär evdä dä, bän işi bitirdiynän, bän aldım da kompyuter sündürdüm. Ama sora bän açan çekettim bunu yapmaa, benim geldi aklıma, ani bu kompyuter işleer 24 saat da o транслировать eder onu, neylän biz zanaatlanêrız, türküleri, onu, bunu. Da bän durgundum da kär mayıl oldum ona, ani var nicä dä yapayım ölä bir yannışlık onuştan, ölä aldıynan, tehnikaylan lääzım kullanmaa, lääzım gözletmää onu, lääzım, bir naşey olduunnan, var bizdä başka da kollegalar tehniktan, lääzım onnara danışmaa, sölemää, onuştan bän sayêrım, ani lääzım açık göz olmaa da kullanmaa onu ii uurda. Dooru söledin, ama gittin bir ileri, çünkü bu soruş bendä vardı, hazırladım onu, isteerim sormaa, ama saa ol cuvap için, bu pek meraklı. İsteerim çizgilemää, ani ondan kaarä, ani Gagauz radiosu ses aparatçısı Pavel Arnaut çalışêr Gagauziya radio televizionun cümnä kompaniyasında, o taa Çokmaydan küüyün nasaatçısı da. Pavel, nicä uyêr çözmää küüyün problemalarını hem dä çalışmaa sevän işinnän? Nu, ölä oldu, ani bän pay aldım, oldum küüyün nasaatçısı. Bän sanêrım, ani bizim nasaat işleer islää, bizdä yok kavga, biz islää annaşêrız bizim primarlan Oleg Anatolyeviç Kostadoglu, predsedatel nasaatın, hep bizdä hepsi ii gider, biz herbir soruşu barabar lafederiz, herbir soruşta geleriz bir poziţiya. Onuştan bizdä yok kavga, annaşmak da, bän sanêrım, ani ileri dooru da bizdä ölä olacek da, biz barabar çalışacez. Onuştan isteerim sölemää saa ol hepsi bizim kolegalarıma, nasaatın, kär primara da, ani biz ölä islää uurda kavgasız çalışêrız, deyni küüyü biraz ilerletmää, problemalarını çözmää. Çünkü benim kolegam Maksim Zlatov gösterer, ani programamız yaklaşêr sonuna. Senin büün var kolayın kutlayasın hepsini, kim baaladı bu zanaatlan kendi yaşamasını. İsteerim dilemää hepsinä saalık, uzun ömür, deyni bizdä olmasın kavga nedä, bizim kompaniyada, ayledä, kimseyindä olmasın, devlettä. Onuştan hepsinä isteerim saalık, hem dä seslesinnär bizi, hem dä seyretsinnär GRT cümnä kompaniyası nicä çalışêr, hem dä ilerleder kendi işimizi. Baş davamızı ilerletmää, korumaa hem zenginnetmää bizim ana dilimizi hem dä geçirmää onu bizim evlat boylarımıza. Saa ol, Pavel, biz dä kutlêêrız seni bu gözäl yortuylan. Allah baaşlasın saalık, uzun ömür hem dä taa çok-çok yıllar çalışasın bu sevän işindä. Saa olun siz dä, ani teklif ettiniz beni bu programaya. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu benim kolegam hem dä Gagauz radiosu ses aparatçısı Pavel Arnaut. Getirderiz akıllarınıza, ani aprelin 18-indä çoyu devletlerdä nişannanêr taa bir hepsi entuziastların, radio sevennerin yortusu, Bütünnä dünneyin radio sevennerin günü. Ama fevralin 13-ündä Bütünnä dünnedä radio günü. İsteerim çizgilemää, ani önümüzdä pazertesi günündä, mayın 12-sindä, tamannanacek 25 yıl, nasıl Gagauz radiosu çeketti çalışmaa. Kalın saalıcaklan, kalın Gagauz radiosu hem televizionun tek kanalında dünnedä, angısı lafeder gagauz dilindä. Yortucuk kutluca olsun hepsinä, kim baaladı kendi işini bu meraklı zanaatlan, radio işinnän.